Tini Laikha hambai maruo. Tini 14 August 2021. Saturday ni salo sengoro tini Khumulwng Baptist Association Wngwi kaisa work camp lainnya ni seng thangi jabo. Tau khlai tong Laikha. Omo sini nahar mungkai sini bos hongni borok jaga-jaga hinaro kisa osubjar khlai sengjak porno esa social work hisabe borno subana bagai sentini Lama khlainya thangi jabo. Je Lama sang khlainya thangi jabo mano bongkai Gupai bai khajuri murani Lama. Agibo bai sabo khlaika hai bai thangma bagai sang katal babe tau taklai 2021 katal ke borno hindrop sing sini association ni pokhongei sini siklarok ba sini okarok khai sang palkai obono borno subab su khanya ni bagai sang just yakrai tei parna ni bagai yakrai kaisa sang khlairna bagai sang thangi jongta angkai Laikha hamai maru sini bodolok kabang phaibe kya tabuk samsoli jongo angkha klai sang tini obo complete khlai pai manai mo tha angkai singoro bises babe Khumulwng Baptist Association ni bodol mo tha angkai aro prai sing 27 churches ni member ok tongo sing jotona milui o samno khlai nai ta angkai sini nahar mungkai o para Gupai bai yang khajurmura parni borok kisa problem tongo thanglai suna bagaro tei kaisa tongo dubi kila omo borok 1 year ba 2 years joti phana borok no yakhai lai sui mantin hme wan subi singo no khlai tong nai ja angkai norok media no ba hambai no phema bagai Laikha hambai tini pungkusang jorao sini kathangkai tono tamnengke tini sakjora singno kathang tonoi bini samgo basana ni jorarman bagai Laikha hambai ro sini media friends rokno tini oro phai sungwe baksa luku rokno saiman ran bagai sungje luku hamkai samu tangmani jago nongno Laikha hambai ta yasak sobo sungke Khumulwng Baptist Association sung wansong Laikha o je Gupai ni simiyang Khumulwng thangmani o khajormra o koni kasane lamo thanayo sung duibar samung khlaikya aboni bisingo tabu bai hain heboro thangnani phainani belai osubidani bagai sung sini boskango khana 15 August nor jotono saimano je sini 12 tha sung phiok jakmani sal abono muitu khlaino sung wansok Laikha sini committee ro phadi sungoro o area ni borok je ayeng Gupai ni phainai rok belai kostong tongmani ono phadi sung social work phailena hnai sung jotono salaimani bisingtui sung tini sini Khumulwng Baptist Association joto mothar kuthumlai sung tini oro o yakhraino sung bolai tongo ambagai phainarong jotoni ani khani hamjokma taisi ba yapor oro phainai joto mothani taku bukhorno phadio bhaikeno sung boskani salogo bosini Khumulwng Baptist Association torthini lokthino kaitoni kothma kaham pirjak thino sung bini samka hamno kristani samka hamno sung saki roi bini samgo sung jotono basalaina o bhaikeno sini luku hamkraini samungo o bhaikeno dofani sam ei sawi thangtino rogo dofaro kusungei je samungo basai thangtino sung jotono subalainai te encourage khailai asuk saino ang jotono hamai roi an pungmotha ka hamai Laikha hambai sini media person rok no tini sengoro kaitor soba mane bising tike Khumulwng Baptist Association Wngwi orang Jaijor yakrai hanglayo sung kaisa tanggeri mangka
oro local kai yang ka khajirmura ayang gumne kopra yang ready kopra tongo sini edisi headquarter belai gana ai pano local boro thangi laisi semaya enggak kaun bagai busunga sam kaisa kai torsoba mani bisingi no local people ni bagai local boro ni bagai sam kaisa mo hai sam tangma ka kai tol object tong tai aba hai kan bus kan salogo busung anti social service जों क्लाइमान बा काइटो संग सोबातो ताइ तिनि स्पेशली जे जों साम क्लाइमान के खाना जेनि इंडिया नि इंडिपेंडेंट डे आबुनो रक सावै जे जों साम रक सोशल सर्विस क्लाइमान था गाउन बागि बेलाय काहाय नहाय हामबाय सामुं तांनाय रकनो ताइ जेनि बो चार्ज नि मेंबर रकनो ताइ मीडिया पर्सन रकनो हाय नहाय हामबाय बेलाय का हामबाय